Kichai tih neilouva gal le tol um jingna mun, agama cheng mihon jong kinepna himhim aneina lou mun u, insun tin lungjin khoisatna in alunbuhna mun gamsung ahin, aguhcha thu kisei khat hi nasatah in agamsung in akihom jah in, hiche hi sepai galsat ding thu jong ahipon, politics thu jong ahipon, mihem gel a ahithei lou ding beh a kigel khat ana sui in ahi. Gaza khopia mihem asanga sim ho chun mi khat vonkang ngen a kivon khat amu dan ho chu ana sei un ahi. Mi abang chun amang lam dan un ahe un, ahinlah abang chun hiche vang hi thil kidang atahsuh mong mong ahi atiuvin ahi. Ahileh hiche thil amu le athilto u hi adih mong mong ahi a ahileh, tahsanna lama ilunggel dan u le ihetthem dan uva igel jouseu le Pathen ihet dan u hi ahin khel lamdang lheh ding ahi. Hiche Gaza muna thilsoh apohgih u hetthemna ding ahin, Gaza khopi sung hi lunggel in ana chonlut masa u hite. Kum asang aja a sung ahin, hiche gambeh neocha sung hi gal le tol kisatna munpi khat in ana pang jingin, hiche leimun mong mong a hi masanglai gamvaipo minthang tahtah ho ijat hampi hi hung hatdoh uva, hiche lai mun mama a hi ana khinem soh kit u ahi. Hiche mun hi Bible a kisun Mose te ho phat laiya chu Palestine te letna gam ana hi in, Samson in agalte ana kisatpina mun, khonunga Egypt, Israel le Rome te thanei ding kichuna a ana kisat jing nau mun khat jong hi ahi. Ahinlah tuhin vang hiche gam hi vannoi pumpi het in athunei dingte thunei jou talou mun le gal le tol kisat jingna mun khat in akihe tan ahi. Ahileh hiche mun le gamsunga cheng miho ding hin vang Gaza hi miho kihoulim nopna bep headline khat maimai ahipon, niseh a genthei tah a ahindoh nau mun khat hi kit ahi. Naosen chapang ho nao oil a kisahpeh a akimutsah khel a, meithal gin le bomb gin ho noi ho a akimutsahna mun, minu ten achate neh ding genthei tah a aholnau mun, mipan aji acha vahna dinga tohna hahsatah a aholna mun, insung min gal jeh a thina toh asopi a u anaote ho akapi nau mun, agam lampi pam insong sang tahtah ho jong kehlha a, agam mi pumpi, akhang pumpi in hetdang bei a kichat sehseh ahet uva ahung khanlet nau mun le a-it le adei angai penpen ho kisan amansah nau mun hi ahi. Hiche gamsung amun jouse hi Islam tahsan in alo dim a, agam pumpi mi jouse dihchet dinga Islam hi atahsan u le ahou u ahin, Christian umsun jong lhomcha bou ahijeh in hetdoh kham jong ahipon ahi. Ahinlah khang thusim ho a kona ivet le, hiche mun a hin haimil theilou hel ding thil ana soh in, avel avel in Pathen in mihemte ginchat phah lou beh in, hibang hahsat le boina tamna gam hi ama loupi kiphonna dingin ahin mang kit jin ahi. Themgao Isaiah in jong ana seiyin, muthim lah a vahle miten khovah loupi amu tauve, atin ahi. Hiche muthim lhangkal kihehna mun leiset muthim gamsung a hin vah loupi tah chu ahung kimudoh tan ahi. Ahileh hiche Gaza kinepna bei khopi hi themgao thusei guilhunna a hung pang kit jeng ding ham ti hi dohna lentah khat chu hi kit ahi. Ahileh Gaza muna thilsoh hi olheu chan ahung kipanin, insung mi lhomcha amaho kikah a kihouna a konin mang kidang tah amu dan ho thu chu ahin sei un ahi. Ajan mang uva mi khat ponkang jenga kivon amu thu u chu asei khom un. Hiche athilmu u chu nisa sangin jong avah jo e atiuvin. Ama chun, Isa al-Masih ahilouleh Jesu Messiah kahi ati, atiuvin ahi. Abul a chun koimachan atahsang pouvin ajeh chu hiche tobang gamsung kitomona le kigalnan asuhsetsa gam a hin hiche tobang thilmu le thusim chu ahithei ding thil ahipon, hijeh chun mi abang chun alunggel a um um asei u ahibouve atiuvin, ahinlah abang chun kilhepna ding thulhem agalmiteu hon ahin seipeh maimai u ahi ati kit un ahi. Ahileh hiche olcha thuguh kisei chu amang jeng pon, chusangin ahung ha gindoh jo in, amun amun a athilmu u kibang ahung tam diudiu tan ahi. A inheng a inkom ho ahin, aloi agol ho le a inko asopi ho jengin jong hiche gao thu a athilmu ti ding ham, vision kibang amu u chu ahin seidoh sausau tauvin ahi. Mi abang chun mi amu pen u chu lamlen kisuhsetna lah hoa chun avah le in, ama chena le aphahna mun mun ho a chun a itia amu khah lou u chamna chun ajuipeh e atiuvin ahi. Mi abang jong chun ama chu a inkot u kikhahchah kheh ahi jeng vangin, a insung mong mong uva hung lut a, athusei chun kichatna hilouva kinepna apeh a, insung pumpi chu alo dim e tin aseiyun ahi. Hiche athilmu ho chu akilou thei soh keiyin, gahmo not thap a, ngaisah louva koi dingin ahahsa lheh e atiuvin ahi. Hitichun ani ani in hiche thilsoh mu a witness ahung tam cheh cheh tan, 10 chu 100 ahung pha in, 100 chu 1000 apha kit in, hitichun hiche thu chu kam khat a konin kam khat, mi khat a kona mi khat, kho khat a konin kho khat tin ache jom pen ahi. Mi pasal khat pon kang jenga kivon a, akam a kona olna ding thucheng jeng seidoh a, galpi jengin jong asuhbang theilou kinepna pi a mi khat amu u thu chu agamsung pumpi in akithethang jeng tan ahi. Ahileh hiche tobang thil chu ahithei ding thil mong hinam? Ahilouleh Jesu amatah hi Gaza khopi meibang jing lah a chu gavah le hiding ham ti hi mipi tampi lungdonna pen chu ahi kit in ahi. Hiche thu guhthimcha oltah a thuguh a hung kisei pen chu tuhin suhthip hoi hilou, mi kisen gin hattah bangin agamsung pumpi in akithong jeng tan ahi. Ahileh hiche thilsoh jou nung chun koimachan anahsah mo theilou hel ding thusim chu ahung gingdoh tan, hiche thu kithang akihoulimlimna ho chu hetchet lou thu maimai ahitapon, atahbeh mong monga thilsoh, mihem ama chang le a insung changeiyu sukha thei thil ahung hitan ahi. Minu khat in aseina a chun, jan khangin acha chu ahung kithoudoh in, amit ahahsal tengin, achunglam chu akoh in, kicha pumpum in, vangam a kon mipa chu ahung e, atin ahi. Achapa chun Jesu min kiti hi jah jong ajah khah lou ahin, ahinlah hiche thilsoh a chun akamcheng tah a aseidoh a chun anu chu amitlhi along jengin ahi. Minu dang khat in jong a insunga thil lhung khat ana toh kit in, in chu kot kikam ahin, insung chu moh thip a thip jinga ahin, ahinlah kot imacha jong kihong louvin hiche von kangsela kivonpa chu insunga chun ahung dingin, kei lamin akhut ahin lhangin ahileh, kum sottah katahsa a kana thoh jing, kanatna jouse abeitai, atin ahi. Hitichun mipa chun kicha hih in, nakoma kaum jing nai, ati e jong atin ahi. Ahileh hiche ahin khangdong pasal chapang khat Christian ho douna thusei le thilbol jing khat jong hi ana umin, ama hin kailhang dung kisan ho a jong Christian ho adeh a nuisat tah le thet tah a hi ana bol jing khat hi ahi. Amapa hin jan thum kijom selin athilmu chu akibang jingin, ajan thumna a chun Jesu chun ama mong mong chu amaiya avein, nang dinga thi kahi tin aseiyin ahileh, kithing pumpum in ahung khangdoh in, hia kona chun thudih chu aseilep ngam tapon ahi. Hiphat chun mitlhi long pumin tolin amai asulut in Jesu a ahinkho apedoh in akilhan tan ahi. Hichea thu kisei ho hi miho mang maimai kisei ahipon, gao thilmu a kona kikhelna nei ho mong mong thu kisei joh ahi. Amaho tilou adang dang jong aumnan, ahileh hitichun amaho testimony ho chu amun amun in akithethangin, gammei kah bangin Gaza khopi sunga chun akithethang jeng tan ahi. Hitichun amun amun in mihon, ken jong kamui, ken jong kamui, tin ahin seidoh sausau jeng tauvin ahileh, athi theilou ding beh dana kisei thil chu geldao theilou dingin ahung pangdoh tan ahi. Khat khat in, akop akop in, asom asom, aja aja in, hitichun Gaza khopi mite chun atahsan thah u chu ahin phongdoh pan tauvin, insung dana kicha sasa olchacha aseigot u thu chu gingtah le japi hetthei dingin ahung pengdoh tan ahi. Amaho chu suhtanga suhthip hoi ahitapouvin, chutichun a insung mi akimin akigomun, Jesu min chu aseiphong tauvin ahi. Phat khat a Muslim houin mosque muna osoh a Allah le Muhammad ana domsang ho chun, akhut u adomsang un, kap pumin Messiah amupau min joh chu aseiphong tauvin ahi. Achate hon hiche von kang jenga kivon mipa amu thu ho le atahsan dan ho asei uva chun, minute ho chu alhin alonbuh gamun, Muslim taona kiloikhomna lamkai lui, Imam kiti ho jengin jong mipi masangin adingdoh un, ama chu keihon jong kamu uve. Ama chu ahingin, ama chu Pakai ahi, tin aseidoh jengun ahi. Hiche thil umdol hi Gaza khopia ana umkha louhel khat ahin, houbung masa ho tahsanna le solchahte phat laiya halna chu hung lhung kit a, hung hingdoh kit hile akilomin ahi. Athutheng bua kisun ho chu Gaza gamsungin akithong jengin, hiche athu ja a tahsan ho chu baptize abolun, hiche ni mama a chun mihem 3000 val hi atahsan thah lah in lahlut in aum pai un ahi. Ahin hiche jat a chun akichai jeng naipon, asang asom asom a simin ahung pun bebe kit un, a itih laiya jong kinah kibaona, gal le tol a kisat jingna mun ahin, thil thahbeh khat ahung gingdoh tan, hiche thil gin chu imadang hilouvin, kipana ogin, vahchoina ogin le kinepna ogin joh ana hin ahi. Gaza khopi hi vannoi in jong kinepna beihel ahina mun ahi tia akoi ahin. Ahinlah hiche mun tah hi lhagao lama kikhelna lenpen khat in ahung pang tan ahi. Hijeh chun vannoi in akimumosah thei tapon, hitichun international media ho mangin hiche thilsoh le thusoh hi jouthu le semthu bou ahi tin aseilep un, ahinlah agam mipite testimony ho jouse chu gelnep a notthap a koi thei ahitapon ahi. Government in hiche thu a hi donbutna peh tei ding tin achu jing un, ahinlah mi atamjo kichatna pen khat chu ahile, hiche thilsoh jeh a hi agamsunga gal le tol um hi ahin hasuh khah cheh joh ding ham ti hi kichatna lentah anei un ahi. Hijongle mi abang chun vang hiche thilsoh chungchang a hin ima seithei kanei pouve tin lamkai phabep in amo vet jeng tauvin. Hiche vision amu ho chungchang hi dan iti asem diu ham, hiche athilmu ho chu iti asuhthip thei mong diu ham ti ho hi dohna lentah chu ahi. Hiche a kona chun Middle East sunga ho lamkai len ho jong ahung kihom khen un. Abang chun hiche hi lhepna bou ahi tin ala un. Ahinlah, abang chun hiche hi atahsan nau dihtah mong mong kimu ahi tin asei kit un ahi. Lamkai le mi abang chun hiche gao thilmu banga vision nei mi ho chu atam behseh jeh un lungdonnan adim un. Pathen amatah hi Gaza khopi sunga hi agam mite thudih musah a tahsansah dinga hi hung ngap ngap hiding ham tin Christian tampi hin tijat le tikithing leu leu in ave jing un ahi. Hiche thilsoh hi masang laipi a ana kisei themgao ho thu lhunna ding khat tou ahi kha jeng dem ahilou jongle, hiche hi tukhanga halna muna dinga tahsan chaten athum jing u chu hilai muna hi hung lhung hi ngap ding ham ti jong hi lunggel aumin ahi. Hiche thilsoh chungchang a hin news outlet ho jong hatah in akinel un, scholar ho jong akinel un, ahinlah hiche a hin adih khat vang hi suhling hoi hilouvin aum jingin ahi. Ajeh chu Gaza khopi mihem asang asom a sim ho hin ahinkho u chu chentah in akikhel tai tin claim abol jing un ahi. A itia kipana mai pulouva mailhai theilou mite chu vannoi in kinepna mong mong kimuna lou muna agelnau mun laitah a chun kinepna lentah anei un amu tauvin ahi. Janlaiya seidoh ngamlouva aguh a hung kisei pan thu chu tuhin suhtang but louvin vannoi het dingin ahung gingdoh tan ahi. Ahinlah hilai lah tah a hin dohna khat aninga ging jing khat chu ahile, hiche thilsoh hi atah mong mong hinam ti hi ahi. Hiche Gaza muna thilsoh ho muntin gamtina ahung kithan phat in Christian ho le scholar ho hin thudoh giltah khat abol jing kit u chu ahile, hiche thilsoh hi kikhelna maimai hilou, chusanga lenjo le thupijo kum asang aja masang peh a ana kisei thu ho toh kijopna anei hintem ti hi ahi. Pathen lekhabu theng a chun nikhat le Pathen Lhagao Theng mihemte chunga ahin sunlhah ni hung lhung ding, jan manga thil kimu ho le gao a thil kimu hon vannoi pumpi mite ahin phonkhah nikho hung um ding ahi, ana tin ahi. Joel themgao in jong khangdong ho jeng in jong gao a thilmu ahin nei diu ni hung lhung ding ahi, ana tin. Revelation lekhabu a jong vannoi gam jouse Pathen anga adin ni ding hung lhung ding ahi, ana tin ahi. Phat sottah, kum sottah hi hiche gaothu kisei ho hi ana um gamla in, amang ding dan in ana kilang tan, ahinlah tuhin Gaza gam lailunga gal le tol um jingna munpi a hin mihem asang aja a simin Jesu amu dan thu ho ahin seidoh tauvin, ama a akipehlhah dan ho ahin phongdoh tauvin ahi. Hiche hi mihem khat le ni chunga thilsoh seh ahipon, mipi asang aja a sim khahdohna le kikhelna, chule lhagao lama kikhelna lentah Bible a kimu lhendohna len nunung jong chu hiding ham ti ginchat umlouvin akilangdoh in ahi. Ajeh chu insung mi abonbon uva, agamsung mi asang asoma sima kinepna meivah le tahsanna lama chu kiheisuh kei uva ahi. Vannoi pumpia tahsan chate dingin hiche hi khongaia kigelthahna ding phat hoitah in apangin, Pathen in hiche mun kilomlou iti ding ham, gal le tol umna mun, ama chondan khandan juilou mi tamna gamtah ahi. Hitia athua anunsah a, asuhling thei a ahile, mihem dang ho dinga hi ipi avetsah nom hintem ti hi ahi. Tunia eiho dinga ilahdoh nom u chu ahile, Pathen dingin mun aseval aumpon, Pathen mi lungset le mi ngailutna in aphah lelhel dinga mihem alhamang aum theipoi ti ahi. Gaza a hin khang thusim, tahsan le themgao thusei akitatto khatan, hiche amit tah a mu a, atahsa tah a tohkha ho ding hin vang ahinkho hi abang hi jingjing talou hel ding tina ahi. Hiche hi mun hahsa le muthim lhangkal kihehlah jenga jong Pathen loupina vah hi vah dang jouse sanga vah jo jing thei ahi ti avela hetsahna khat in jong apangin, hiche vonkanga kivon mi khat ahin munau thusoh hung kihetna a kon nasatah a agama kikhelna ahung lhunna ho hi thusoh maimai ahipon, hinkhoa hi igel lou lam behbeh a jong thilpha kitoh thei ahi ti hetna khat in jong apangin, kinepna thusim le kiledoh paina, nilna ding umlouva adihtah a tahsanna thahat khat jong ahi. Phat khat laiya gal le tol le kinah kibaona mun a thudang himhim kisei louva, gal le tol thu bou kiseina mun a chun, mihon suhdamna, pankhomna, lhagao lama khahdohna thu ho hi akihoulim tauvin, insung mi aheng akom le hetkhah lou miho jengin jong, hitichun amaho hinkho sanga midang gelthupina le ngailutna neiyin hinkho amang tauvin ahi. Hiche hin kikhelna ahilouleh kikhelna dihtah hi mihem khat lungsunga kon hung kipan a, agamsung pumpi miho alochan soh thei ahi ti eimusah kit un ahi. Kikhelna le thil kidang kiti ho hi eihon igel uleh itahsan nau mun hoa asoh jipon, ilungsung u hi kinepna, lungset le ngailutna chule tahsanna hoa dinga ihon teng uleh bou hung soh ji ahi. Vannoi leiset adihchet kihe tamna lou mun ahin, hiche thusim hin mihem a dinga ahithei lou jong Pathen dingin ahithei in, Pathen thahatna le mihemte kijopna hin ijakai abol thei e ti tahsanna eimusah ve jing un ahi. Achaichanna hin ngaijal in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia dingin hichan chu hi intin, angai jouse Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen. Video kit a ikimu kit kahseuvin nabonun umnom le mangpha.